Kuligaw along aron repensi NEP CPL atum arlong ke koy inghubom. Kensing rongpi pen Rajen rongpi atum radatang kacu enlong lipu lamklar kacipi. Habar ke hat BJP Mondol Committee atum ke cengsi cethanci monamai kangni. Kardong pini midday news madianar lo birta longpen dile sami juli baby nonarjik tha birtang tonpen. Bokajan subdivision angkang Kuligaw along kitu arlong ke koyakor Northeast Plantation and Commercial Private Limited atum ke claim ke dam nangji aronalu arideng along isita chi otlok lipinsi aron repen arlong koybomla. Northeast Plantation and Commercial Private Limited atum penang anadim along towar kasalam ponang jadim along sangti arlong abang kinang sorapotsi kechengsi NEP CPL company atum DDS Road kasalam jiaphan forest asaikam pen arlong hipurji aphan aronalu cheselamlo forest asaikam pen ke DDS atowar kasalam pone seka pharmacy arlong sangti ki phura hukum picho bonta nona bangke DDS atowar kasalam ta tang thulap lo potsi hukum aronalota thangthanga chiklo ningkan suri hinira ingkoi anke hukum alo ki jutlo bonta non puan sitame alangtum thangna aronalo ave pin pensi arlong ke koya sai claim pon bomlo Kadom doni ligedoge bukan subdivision angkang dak Kuligaw along dak Northeast Plantation potum dak along ke koi mane towar ka selame phan along ke koi adim dak pinchong lo damtang ningkan isi bangke alang tu forest department pen alamdon dolo alamdon do si alang tu oilo pen towar ka claim lo alang tu kam alang tum February chituan ya lo jud alo February pen mon Agosto chituan si birta long kasi birta ke long ben lasan helo atumi nilitum birta hobri lo pini adiman nang pale iglo je alang tum solam chapulong lo mat patumi pen jing habjek pasi arjolong stamela pen aprangan mangke alang litum adibang sedan jo jo along ko chonghulo saidang na tu pen no tu saidang na tu pen along wan si alang litum aron re pen si forest aphan tangka sekai si revenue pin pensi alang itu lapasona sai ke claim lo la Northeast Plantation patum lasi karbiang long live kelang depan pacini lo je alang litum aphan lapason kecok je ketedung pen wai pis ame kelang ding jima mate bisi ke pinchong ima bang ke ratatum leng sai Sita Northeast Plantation and Commercial Private Limited atum radatum nangchini dunde bonbu kamatha jok along kaprek alongta towar kasala masai ki doko kajok arlong sangti akimi ki phurthu jaronalo chesalam thutedetsi arlong ke koya saya bang ington desi ajowang arlong ke koya bang ki inghu bomlang Halapu Northeast Plantation and Commercial Private Limited atum ajobang ta arlong sangti keroipon paruhu mapita Bokajan Forest Range asai kachini dundiason towar ke thodun plot ke kanghutong ihura pedlo maputa mathadun meme Karbi Anglong ke arlong sangti do ulang wai phit seta ajara sonta aronatang doko potsi aronalo chokplang aphi pakoy longlo bulote lake KAAC along asavet setami midu longponpo lasila puson aron repen kang huboma company atuma phan KAAC pen arona teng pen insai pona sonte mesenji Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Social media along nilituma phan rat atangka chupang limpidet pu akoi nang kipike ahok kalipura Rajen rongpi pen kensing rongpi atum lamklar kachipi Kedamtang chiti ni phai gora hini arni social media along kiklang nilituma phan rat atangka kachupang limpidet pura akoi nang kipi alam ke ahok kalipusi chiti ni phai gora ke thomarni kensing rongpi pen Rajen rongpi atum therang kya mai phasi lamklar chipi pon
Sarjeng polling station kaparlo rong trok aralatum chingrum petpen PS cluster amaipu kensing rong pipen maipu rajen rong pia tuma phan job card atangka chodet pa koi ki pike aho kalipu lamklar chipi ponse monon phi lapuson aho khealam mate ang thek ka bealam pen social media along nongno chi jotap nangni puta rong pi banghini atum kachoning ri padopon মানে বিৰোধী বা এইটো গাঁও মানুহে যেটো কৈছিলে যে বলে আমি মানে গাঁও পইচাটো মানে লসব লৈ লৈছে বুলি কৈছিলে কিন্তু সেই কথাটো হসা নহয় হেতু মিছা এগেটিকে হেতু আমি কিতিয়াও নকৰো আমাৰ এইটো আমাৰ পিএছৰ অকল এইটো নহয় গোটেই মহামাৰী সমস্যা এইটো তেনেকুৱা কৰি আছে নিউজ কিকলাং মাংকে মা নিতুমা ফান এনে জব কাৰ পইচা মানে 500 নাং পি 500 nang pichot lapen 2000 mang kena nondat posini tomhan akoi pi stame la sala mang aho kali lakeni litom IPS individual akam lasi labangke job ka kali lake kor mohamaya homostir ek nong sarjeng PSor majot jitu hoisil hetu bhul bujat enduka hoi gol gotike etu asolate teulukor IBS fishery he asile etu job cardor kam nohoy কিন্তু কাম কৰোঁতে একাউণ্ট বিচৰাত তেওঁলোকে ভাবিলে জব কাৰ্ডৰ কাম এই বুলি কোৱাত এইটো মানে কথাটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ হৈ গ'ল গতিকে এইটো জব কাৰ্ডৰ কাম নহয় এইটো তেওঁলোকৰ ইণ্ডিভিজুৱেল ফিচাৰীহে হয় আপুনি যোৱাকালি যিটো মন্তব্য দিছিলে সেইটো মানে টোটেলি সেইটো টোটেলি আপুনি স্বীকাৰ কৰিছে ভুল হৈছে কৰা ভুল হৈছে হৈ যাব Langhin pen sarpang ring tigathar karbiang long live tang tenon malam sophan bir tang toponik senang humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakulat along nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akular along kedam jia phan apor duredat pusitami matha ikri bangso akular along pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu. Dihina mo phiputhot birtar juthilonang. Kedam tang chiti ni phaying kora ke thom arni Havar ke hat sports auditorium hem thepo along kichengsi BJP Mandal Committee atum jethan chimu namai padopon Mayalong Mandal amaipu Ramayan Chauhan Kachari pona Mayalong Kongchun Bang Ananta Rajbongsi pensi mai ke pha alam the Clardak pen than pachini pon Labangso amayalong KAACEM Khonsing Rongpi Abarin BJP State Dunmaipu Longki Phangcho Lem Samaipu Dhoniram Kro HMB Amaipu Protap Hendik Pendanglo Ongdun BJP Klembangpu Klembang Piatumta Chetongdun Ditu kam amiu korisilu tate address koro oto bohi Mayalong Kebangji Surihini ra inkorai sianinkan MLA Kilika Pharman Lakha Cap Habar ke hat BJP Mandal Committee ahin penta vote kapangru maphan chisik chedang thekjia phanpura Mayalong ke claim ke dam nang jiason penangan arsik jit alam the chethan pong EM Khonsing Rongpia Hinpen Maya Longkaning Jipona Tenke non ke bangji MLA election Longpli Adimta BJP atumsi Haipon Vek Popusi Radangno Chechak Ponlo Habar ke hadarlo polling thong ke prasil ke pando lasi non amat ke BJP ke kroyatum anke che do thiblang lasi non ke bangji MLA election ahut Longpli anghoya longta BJP asongatum ke Haipon labji ang theklake team karbiang long ke Japon akleng sarpo CM Tuliram Ronghang ke Japon ke mesena joksi lapuan arat kache todun lopusi EM Khonsing Rongpa hinpen ningjepon rata chini je niritum pisi ke klema laben ke piniani kargia khai bhansitame nilitum pisi ke klem bon be malagara tek daglo nilitum ki koi kaching hon sar Tuliram Ronghang CM alangli nong khai bhan ke jing honang thek chepaklang ke lake pisar piamang ipu ahawar taunulong ma pisar piamang si mane
alangli mane pula thak thik lu ko tira thak aso munit tung alo tang be karbi nang gedu loge lahaya pesar pi bostu ke theglong loge se chiri boje dake karbi long tai di son taksi dolang sonamo karbi pikul hola long eklema buta theglong long non dalak so yang dong ha kebangnya pora hut ang so se karbi long ko chiku thegya phan sports talent tame bahok tame nang le theglong mong media pen da napaklang bong lo habar ke hat pen harsing rongpi karbing long live ajak ding klui det pi kang hapen api kopai ke me pen masap kaching rai dosi apranga teng apranga mang pen hanjang lang so pathu aklamalong puthot football ka pathu thek pon thulong po Bokajan LA angkang hanjang lang so pathu aklamalong non ke bangji chiti ni phain kora pho arni pen preya chiklo ni phai troxy arnian ke thom angdeng video barim karitang phukon rongpia phan kachiki moamen pen greater hanjang lang so inter club football ka chepate ninkan suri hinira ingkoya pharman kapathu chengkonpo Laso ajok hanjang lang so sports association atum patir pi ponsi ke mesen pen pachini ponjia phan HSA amaipu EM barim Jiwan Chandra Pathak pin khat ponsi kisi kedang asai dengpon bomlo pusi bir kapathu pon bomahut sarkar pen kapathik ponaron kroi ponangji komane jongsi corona ki so angring dongkok pulote sadlang en pen keso lang ponangkok popota kapatir pi ponatum kache parai ponalam the birta longdun bangso photha greater hanjang langso sports association angkang along kido kep sose kapathu aterang atum kapathu chethan chepari ponang popota hanjang langso sports association ahin pen pachini pon non lada khanjang la so sport association to ben kachisik pon lake indeng ki thom karlitang chikimo amen pen labang so football pathu pon po lake kiwangji in point of 4 September pen skuboran si labang so pathu pajut pon po lasi pini pen nini verlo labang so ke pathu kicheng ponya pan lasi non dadak nili tuma ground long mate dak ground zero lo mate field pathu klam long ni tuna hongri be thek long lo lahan lo camera person man tuning ri lo je labang so field ke pangthir la kadok ave pangthir kadok klem pon tang lo la pen non la dalang tum kadok ave ke do anason stame klem dam pon bom lo lasi alang tum pen tum birta ke long lahan lo je ke penangan ason sarkar ron ben ke teng ke beng ke fan ron do labang so aron pen sitame puthot kadok ave ta ke kroi pet pen labang so ke pathu nang kilang do ji fansi tuning ri rinti Bokajan pen ananterang karbeng long live Chodolo nalitum apor kachi pi pen birta nangkilang donopot pini anarlo birta ke lapasikang toniklo dome thakmi arnikimi